Lero pa Nyasa VoiceBox, mkulu wina akunena mosabisa kunena kuti ino si nthawi yomayikira kumbuyo kapena yomamvera chisoni anthu amene akudana ndi ntchito imene olemekezeka Professor Peter Mutharika ndi chipani chawo cha dpp akuchita yofunanso kukonza dziko lino kuchoka ku mavuto amene chipani cha mcp chidabweretsera Amalawi. Ngati pali wena amene ali ndi mapulani osokoneza zimenezi kapena kuti akuchita zinthu zosemphana, anthu amenewawa athotholedwe mwachangu ndipo chipani cha dpp chionetsetse kuti kulikonse kumene chikugwira ntchito chiyike anthu amene akugwirizana ndi masomphenya a Professor Arthur Peter Mutharika komanso boma la chipani cha Democratic Progressive, dpp. Tikhale limodzi, tamvera akulu amenewa ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Mwaswera bwanji, mwaswera bwanji Amalawi konse komwe muli? Ndatulukiranso ine mfumu ya Ngoni kuchokera ku Ntcheu, chigwa cha Mwansambe. Talinenepo ziwiri zitatu mmene dziko lathu lili likuyendera. Choyambirira, tithokoze Mulungu chifukwa cha mvula yabwino imene ikugwa. Tikalowa m'malemba, Mulungu akalisekerera dziko, akakonda utsogoleri, akakonda ufumu umene uli pa nthawi imeneyo, zinthu zambiri zimayenda bwino mdziko, mmakhala ndithu bata, mmakhala zakudya zabwino, mmakhala zinthu zambiri zimayenda bwino. Koma Mulungu akakhala kuti utsogoleriwo kapena ufumuwo sakusangalala nawo, amakhuthula zosiyanasiyana, miliri, mikangano, ziwembu, chani, zambiri zimachitika zoti ufumu umenewo Mulungu sakusangalala nawo, wauyang'anira kumbali. Ndiye tithokoze Mulungu mmene zilili pakali pano, tikuyamika ndithu. Tikudziwabe kuti zina ndi zina sizingatheke nthawi imodzi kukhala bwinobwino potengera ndi mmene zidawonongekera m'mbuyomu. Pakuwononga kumakhala kophweka, koma kukonza zinthu kuti zikhale, china chilichonse chikhale mchimake, zimakhala zovuta. Mwachitsanzo, makoma adawonongedwa mwina kwa wiki imodzi ku State House, koma ndikunena pano, mpana pano kudakakonzedwabe, kusonyeza kuti kukonza kumakatenga nthawi kusiyana kuwononga. Nde ndatinso ndinene, ndifotokoze mbali ya zimene zikuchitika mbali ya kulandira mafumu. Pena pake sakuonetsanso khalidwe labwino kwa anthu awo, pamene mfumu ndimene imafungatira anthu amudzi. Iyo ija mfumu imadziwa banja lina lililonse, imadziwa ndi mavuto ake, so amene pabanja paja amakumana nawo fandi ndimene ili pafupi ndi anthu, pamene boma silidziwa banja lina lililonse palokha palokha. Mfumu ndimene imadziwa kuti banja lakuti ndilovutika mudzi mwanga muno, banja lakuti mudzi mwanga muno lili motere motere, bolako banja lakuti limayeserabe, kachimanga limakhala nako, kamadzatha mwina Okutobala, mwina Disembala, koma banja lakuti ndiye sapezeratu mchimanga chomwe. Mfumu ndimene imadziwa anthu ake mmene alili m'mudzimo komanso kapezedwe kawo. Ndiye ndiona ngati sichanzeru kutinso mfumu imene idzikhalanso patsogolo kuwapondeza anthu ake omwe amene akuwayang'anira. Chonde mafumu, sinthani ndithu, timakudalirani, timadalira ndithu magogo athu. Asinthani ndithu mbiri imeneyi kuyipitsa ndithu mayina a ufumu ndithu. Azilangizi amalandira pamwezi, komanso akulowereranso kumadyera anthu masuku pamutu. Chonde kubomako, pangani machawi. Anthu awawo akhoza kukhala kuti ndi amodzi amene safuna kuwonongetsa mbiri yanu. Aliyense amene akupanga zinthu zosutsana ndi boma ilili mbali ya chitukuko, boma likati libwetse chitukuko, iye nkumapondeza chitukuko chija, anafunika kufufuzidwa kapenanso kumangidwa kumene ifa asutsana zimene boma likufuna. Afuna alibwezere mbuyo boma, adziti silikuchita bwino, adziona polankhula. Mwachitsanzo, mbuyomu nkhani ya mafuta, m'magulupu, m'ma media munali poko poko poko, walephera, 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 pamene mafutawo anasowa m'manja mwawo mwa MCP, koma amakhala akutokota a MCP omwewonso, e bwanji mafuta sakupezeka? Nkumaona kuti kodi anthu mitu yawo imagwira? Chinthucho waononga ndiwe yemwe. Komanso iwe imwenso nkumanena kuti hayi, bwanji sukukonza? Ufuna wina wapadera akukonzere chinthu choti waononga ndiwe. Munthu wabiba, ukuthawa, hey, pakununkha yapa, pakununkha apa, hey, bwanji simubwera udzakonza apa pamene wabiba ndiwemo? Ndiona ngati mitu ya MCP sikugwira. Komabe tamvetsetse, chifukwa choti ankaona ngati kuti bomamo akhalamo ndiyoti akhalitsitse muja ankanenera muja kuti ayi, mpaka na sisite chakuti ndi apapa khangati mitu yawo yabalalika, sakudziwa chimene akutani, akupanga. Tamvetsetse ndithu. Nkhani ina ndiyokhudzana ndi anzathu azomenyera maufulu, amene amadzitcha omenyera maufulu. Tili ndi omenyera maufulu enieni amene tikumaona, tikumadziwanso kuti oya, awawadi ndi omenyera ufulu. Namiwa amayika mutu wake pa njanji kumachita kudziwa kuti awo iwedi ndi omenyera ufulu, amenyera ufulu Amalawi. Koma kuli kabungwe kena kake ka agent ka MCP kamadzanamiza kuti ayi, omenyera ufulu, amene akhala mzaka zonsezi 5 osayankhula china chilichonse, anthu akudya chitedze. Bungwe limene lofunanso kulifufuza bwinobwino, kuliona kuti kodi bungwe lili ndimenso lidasokeretsa Amalawi 2019, kutibweretsa kumazunzo, kutibweretsera nthata za njala mboma, ndi kabungwe kakenso komweka. Ndiyenso panonso kadzipanga pokopokopoko. Bungwe limene ndofuna kulionetsetsa bwinobwino. Sitifuna ife zotibweretsera chisokonezo. Adabweretsa nthawi ijayi, komano panopo osalolanso kuti apangenso zokhazokha zija. Fa ndiona ngati adadyera nkhunu kuti a basi, tikatere paja zimatheka, tikatere zimatheka. Awawa safunikanso kuwalola ayi. Pali nkhani zambiri zimene zikuchitika mdziko muno, zomapezeka kuti MCP ikukhala patsogolo kudzudzula pamene zinthu zonse zidawonongeka. Nzawoyo afuna akonze zinthu ngati ziti zimene adawononga iwowo? Ndiye kuli pokopoko. Bwanji simukonza zinthu awononga okha? Panopo tithokoze Mulungu, watipatsa mtsogoleri wabwino, wamasomphenya, odziwa chimene akuchita, osati nthata za njala zinalipozi ayi. Tithokoze ndithu kuti Mulungu apitirize kutikomera mtima ndi kumuyika nzeru zakuya mtsogoleri wathu ndi nduna zonse zimene zasankhidwa. Chonde chonde, nduna zonse, mokupemphani, gwiranani naye manja mtsogoleri wathu, pangani zimene wakutumani, pangani zimene akufuna. Faso mbomamo mumachititsanso ujeni pena pake jenkha, kuoneka ngati kuti MCP idadzalaso anasongo ake kumaboma, kuboma konkonso, kunduna zinaso mwakhaso ngati kuti pali china chake ndithu chikuchitika. Ndiye kufunika kuonetsetsa kwa munthu amene akukonda dziko lino, nduna zimene zimakonda dziko lino ndithu zikhale maso kuonetsetsa kuti mzanga uyuyu sitinayi limodzi, mzanga uyu sitinayi limodzi, situpangira limodzi zinthuzi, mzanga akubweretsanso zina zachilendo. Muyang'anitsitsane ndithu kumeneko, nduna zimene mwasankhidwa komanso akuluakulu aboma ndithu, tang'ananani. Mtsogoleri wathu afuna kwagwira manja Amalawi, kwavula m'mavuto amene ayikidwa mzaka 5. Ndiye pasapezekenso nduna ina yomatenga idzidzi zigawenga, zilombodzi, umadziyikira kumbuyo. Nkhani zomati zikapita ku makhoti sizionekanso bwino mitu yake. Tipempha aboma, ngati kumakhala kotheka, ife tidasankha Purezidenti Professor Arthur Peter Mutharika, sinasankhe jaji kuti akhale mtsogoleri wathu, sinasankhe amakhoti kuti adzititsogolera ayi. Zikudabwitsa, zooneka ngati kuti amakhoti ndi amene ali ndi mphamvu kuposa mtsogoleri. Zikudabwitsa kwambiri. 2019 amakhoti anapanga zinthu zochitaonekeratu kuti apapa akhaulitsa DPP, anabwetsa 50 plus 1. Amatipombonezo mangoti a lamulo lutere lutere, e lamulo lutere lutere. Komano zikho zotheka kukhala pamene mulipo, Mulungu kudalirani kuti mwatsogolera anthu mwachilungamo. Mukamalowetsanso nzeru zanu pofuna kukwanitsa zimene mukufuna, Mulungu yemwe amamuyika munthu amakhozanso kumchotsa. Chitsanzo, muonera amene atulukawa, sankaganiza kuti angatulukepo. Ndiye inunso musadzimve kwambiri, anzathu amakhoti, chifukwa choti malamulo mumakhala kuti mmayenda nawo mthumba mwanu, nkumangoti lero mukafuna kupanga izi kusintha lamulo, mawa mukafuna kukwanitsa zimene mukufuna kusintha lamulo linali, mukafuna kukwanitsa zimene mukufuna basi malamulo akutere. Iyayi, tisakhale Amalawi ngati ino kuti ifeno mangoti duda ngati mpira, zimene mukufuna inu basi mudzingochita chifukwa choti mmawerenga mabuku a malamulo. Iyayi, malamulo ngoti adachita kukonzedwa. Kuti adziyendetsedwa dziko lino, ndiye sibwino mango atembenuza tembenuza kuti tikafuna kupanga izi, ayi basi, tingosintha yapa kuti zathu ziyende. Ayi, dziko lino tidasankha Professor Arthur Peter Mutharika ndi nduna zake, achina Gangata, achina Chisale, achina Samia Suleiman, achina Mwanamveka, ambiri amene wasankha professor kuyenda nawo, Maina Vicha, ndani, ambiri oti singakwanitse kuatchula. Sitinasankhe maujeni, makhoti. Makhoti amangotitanthauzira malamulo, osati kuti kutiuza chochita kuti dziko linolo ye basi mutere mutere, kukhanga tino kuti atsogoleri ndiwo. Iyayi, boma tithandizeni ndithu, mutaonetsetsa pamenepa kuti zimakhala bwanji. Ngatinso kuli ena amene amadziwa za malamulo, taonani ndithu kuti zinthu zikuyenda bwanji. Fa zikudabwitsa, zikudabwitsa kwambiri. Oba nkhuku dzakadzaka, koma wina oba mabiliyoni, matriliyoni, basi ati abelo, ayi, alibe mulandu, adyeka i December, adyeka i Christmas, ndiye mudzamzenge milandu mukamfuna, koma apapo basi musamuyankhulenso. Ayi, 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 sizikuyenda, ayi, sizikuyenda. Panafunika kuonetsetsa. Tikazilekelera zinthuzi, dzikoli kuti kuno likhalabe kuti lili m'manja mwa MCP. Fa MCP ndi pena paliponse idadzala ma agent ake, idadzala anasongole pena paliponse. Ndiye boma muyang'anitsitse ndithu, mudziona kuti kodi munthu uyuyu agwira ntchito kukonda Amalawi kapena agwira ntchito kusangalatsa MCP? Zomachita kuonekeratu kuti izizi yawo apanga awazi ndi omwe aja angotsalira ukuku, yawo apanga apazi, kuti ku MCP mati ikakhala ingodikira kuti a kuli wathu umeneko, awo uku kuli wathu uku, kaya ku ESCOM kuli athu asokaniza umeneko, ayi, kaya kujeni kuli athu umeneko adzisokaniza mwadaladala kuti boma lidzione kuti lalephera. Ayi, boma khalani maso, musasekelere kwambiri, musapange kwambiri sojeni masalimu masalimu kwambiri, Deuteronomo Deuteronomo kwambiri. Yayi, gwirani ntchito ngati boma, pangani zinthu zoti anthu asangalale. Anasankha kuchokera ku Nsanje mpaka kuchitipa, anthu anatopa nawo ulamuliro uja wapita uja wadzigawenga uja. Ndi ulamuliro uwu unayenera kukhala jakapo, osati kuchita kugonanso kwambiri, kufatsa kwambiri kapena kwasekerera kwambiri. Anthu awa ndi ng'onatu, kwasekerera mapeto ake amadza kupana, akakupana mapeto ake amachotsa moyo. Chilima ali kuti anthu andi oyipa, siofunika kuwasekerera. Kuti kusekera umene musekera inuyo kuti angotembenuka kuti akhale iwowo, ndiye kuti inuyo mufera pompo. Anthu awa ndi oyipa. Kufunika kuti lamulo ligwire ntchito. Amene waoneka kuti analakwitsa kapena anaononga kapena anaba ndalama za Amalawi, misonkho ya Amalawi, akayankhe mulandu, osatengeranso kuti awa ati ndauja, awa ndandani ndandani. Tonse ndife Amalawi. 9 months wina aliyense akapitiriza 10 months, makolo samafika pomadanda kuti mwana uyu adandivuta mpana miyezi 10. Mwamva, aliyense miyezi 9. Ndiye samatengere kuti ati awa ndakuti, awa ndakuti, chifukwa choti ali mchakuti. Ayi, tonse ndife Amalawi. Aliyense adziyenera kudya keke mdziko limene Mulungu adamuyika la Malawi. Aliyense adzipindula ndi dziko limene adamuyika Mulungu. Zikomo kwambiri Amalawi, mukhale ndi masana abwino lero pa 4 December 2025. Chaka chijacho tachigawa pakati mpakati chija, mbali inayi kwa Igupto, mbali inayi ku Kenani. Zikomo.